Despues di 14 aña, Musico a Musico ta bek na Aruba. E bek nos ta den un colaboracion cu e Iglesia Cristian di Aruba, ICA, y tambe nos iglesia GSCC. Mester bisa tambe cu Departamento di Cultura di Aruba tambe, door di meneer John Montoya, a yuda nos basta bon. Nos tin basta colaboracion pa e gran evento aki. Musico a Musico, kico ta Musico a Musico? Aki nan tin mas o menos 22 diferente artistanan, musiconan profesional, cristian, cu ta bini for di tur parti di mundo, so di Zuid Amerika, Central Amerika, so di Merca mes, y hasta Europa, nan ta bini aki nan cu e meta, e vision pa train, pa inspira studiantenan cu bay participa. Y no ta importa e nivel, bo por ta, por ta, bo ta aspira pa bira un musico di iglesia, bo kier adora Señor, bo no sa con, esaki ta e conferencia cu nos ta recomenda, of por ta, bo ta un na nivel di comienso caba, of na medio, of hasta avansa. E ta pa tur hende. E meta ta pa bo usa e arte cu Dios a pone den bo, e talento di diferente artenan, dirigi pa Dios. Dus, Musico Musico ta yuda descubri bo talento, e ta yuda bo train bo den talento eynan y vooral tambe nan ta yuda bo cu e curason tras di talento eynan. Y di mes nos ta usa pa adora Señor. Dus, e manera cu tambe awor asina cu nos ta bay tin 3 dia intenso di tayernan. Nos ta papiando di bajo, guitarra electrico, guitarra acustico, nos ta papiando di sonido hasta, so bo tin un hopi bon banda, pero si e sonido ta malo, tanto bal. Nos tin tambe bia aki digital audio workstations, aki ta algo nobo den iglesia, e bes ta usa caba, pero por ta tin cu kier siña us'e of siña avansa den dje, tin expertonan cu ya ta aki nan caba, cu ta bay duna les esakinan, di mes drums, di mes percusion, dansa, teatro, canto, dus tur esakinan ta bay wordo duna den 3 dia largo di tayernan intenso. Nos ta yama bon bini na tur e diferente maestronan aki, profesionalnan aki, aki na Aruba, muy en particular Wayne Hilton, cu ta director di Musico a Musico, y aki nos tin tambe e director cu ta drentando, tumando over di Wayne Hilton, cu ta Christian Durey. Mas awor, nan lo bin y share un poco cu boso. Mi kier papia un tiki over di e programa. E programa ta lo siguiente: diarason awor, dia 27, nos ta bay tin e gran apertura. Pero for di 6 or caba, nos ta habri aki na GSCC Dakota, caminda ainda studiantenan por bin registra, bin tuma nan banchi, paga, anyway, tur cos nan, nan por bin for di 6 or caba. Anto pa 7 or y mei, nos ta bay cuminsa cu e apertura, y e apertura tambe ta di mes informacion cu tambe wordo duna, pero tambe un tempo di adoracion na Dios. Nos tin cu e siman aki pa e comunidad cristian ta un siman hopi importante. Nos ta papiando aki nan di crucifixion di Jesucristo, pero tambe su resureccion for di morto. Dus esaki ta un siman hopi importante pa nos. Dus e ora nos ta tuma tempo aki pa celebra esaki asina aki nan. Dus apertura tambe ta adoracion na Dios y nos tambe ta celebrando su morto y su resureccion, nos bida den Cristo, cu tur y tambe duna comienso na e gran conferencia aki. Dia 28 pa dia 30, tambe tin e tayer durante e dia. Di mes ta vakantie pa e muchanan di scol, dus nos ta tumando registracion di muchanan for di 10 aña bay ariba, no tin limite di edad bay ariba, dus for di 10 aña bay ariba, nan por participa y e tayernan cu ta cuminsa di 8 or y mei di mainta, bay te atardi 5 or. Dus bo mes mira cu ta tayernan hinca den otro di un forma y tambe ta hopi intenso. Nos tambe tin tambe tur anochi, cuminsando diarason di 8 or, nos tambe tin Anochinan di enkuentro di selebrashon i adorashon na Dios. Dus e parti ei ta kompletamente gratis, tur hende por bini. Mester bisa ku e wikènt aki tambe nos ta probech'ele pa evangelisá, pa konta hendenan di e trabou ku Kristu a hasi pa nos aya na e krus di Kalvario. Anto e dia 31 ku ta djadumingu awo, ku ta Pasku Grandi, nos ta bai ta riba Plaza Padu manera tur aña. Nos ta bai tin einanan e anochi di orashon nashonal, pero tambe nos ta bai tin un tempu di húbilo, kaminda nos ta bai alabá i adorá Señor pa e echo ku El a lanta for di mortonan, E ta bibu, El a resusitá, i nos ta bai selebrá esei. Dus, mester wak esaki awor. Dus, e studiantenan a wòrdu prepará, nan a wòrdu inspirá, anto ri tur iglesianan ta bini huntu riba Plaza Padu e dia ei, huntu ku tur e ekipo di músiko a músiko, anto einan nos ta bai lanta un ofrenda di alabansa i adorashon dilanti di e trono di Dios i den un forma di di unidat tremendo. Dus nos kier invitá tur hende pa bin join nos djadumingu awor tambe riba Plaza Padu. Dus no a keda mi nada otro mas ku invitá tur tur hende pa e e tempu special aki, pa e tempu importante aki, pa e conferencia di musico a musico y di mes tambe djadumingu riba Plaza Padu caminda nos ta bay tin oracion nacional, caminda nos ta bay tin celebracion di loke Cristo a haci pa nos y tambe enanan e studiantenan ta bay ricibi nan certificado pasobra nan a completa tur e tayernan y etcetera etcetera. Dus un biaha mas nos ke invita tur hende ku ke partisipá, bini djarason seis or djatardi. Tur informashon ku bo mester ta bai tei nanan. Bo por asta hañ'el riba nos página di Facebook, GSCC, Good Samaritan Christian Center. Bo por hañ'é tambe riba e página di ICA, Iglesianan Kristian Aruba. Òf bo por di subi tambe e Facebook page di Músiko a Músiko. Einan bo ta baña tur tur informashon. Pero pa bo tin e kontakto ku nos dirèkt, seis or djatardi djarason awor i shete or i mei di anochi nos ta kuminsá ku e gran selebrashon aki. Ainda por registrá, ora bai riba nos páginanan di Facebook tin un link di registrashon i bo por registrá bo mes. Bo por bini, dus bo por registrá djawo kaba. Bo por bin djarason seis or i te hasta bo por bin djaweps meinta ainda bo por registrá bo mes. E kosto pa studiante ta solamente shen dòler merikano, ta e mesun preis ku nos a duna 14 aña pasá i nos ta kere ku mirando tur e gastunan ku tin esei ta hopi ekonómiko pa tur loke bo ta risibí. Dus, ku Dios bendishoná boso rikamente i pa kalke kos subi nos páginanan di Facebook y haci calke pregunta cu por tin, nos lo contesta esaki. Well, Musico Musico is a group of people with big hearts to give back to people who need to learn more about music, church music particularly. We're Christian people and we love the Lord and we want to make an impact for the church and an impact in, in everybody's individual life because we believe that all art is of God. Now, that's a big statement, but it's true. But art is not just pictures, which what is normal for us to think, but art is music, art is any instrument, art is our voice, and it's all part of the, what can be channeled in some direction. We believe that in the church, all of our praise and all of our gifts should be given to God, focused on Him and the greatness of a single God that we know became personal when He sent His Son to our, our planet and gave us a way to be saved and be, be live forever in heaven. Now, all that aside, we've got some great, great musicians coming, and and they're flying literally today into Aruba. And we were here a long time ago. We're doing the same thing. We hope we're doing it better because one of our emphasis is to say, What we do, we should do the very best we possibly can. And so that's what we're going to try and do. We're going to have classes for 3 days from 9 in the morning till late in the afternoon for 3 days. And then we're going to have worship services in the evening where we can demonstrate some of the gifts that we've been given and people explaining how they came to the Lord and how their lives have been changed through music. Music can do that. Music is a one of a kind blessing for God's people, for the whole world. I mean, you wouldn't think of writing a commercial without music in this country or any country for that matter. Music it's ingrained in all of us. And we believe as Christians that our music should honor God. And we hope to emphasize that every day and in every way that we're able to be in front of you. So I invite you. My name is Wayne Hilton, and I invite you to join us starting tomorrow night, Wednesday evening, and it's I think it's at 7:30, and we want you to be there. We have some very special guests that are going to be there, by the way, and we would hope that you would come and just partake of what we have to give. We know there's a little cost to you, but that doesn't cover us at all. All of us come from our hearts to give. We don't we have to pay our own way, and but the church has been gracious to cover some of our expenses in while we're here. But and that's a great blessing. We always don't get that kind of treatment. But God, we're here because God, we feel like it's a godly thing to do, to spread our gifts to the world and to Aruba. God bless you all. Bueno, hola, mi nombre es Cristian, soy el nuevo director general de Músico a Músico. Bueno, soy argentino, actualmente viviendo en Estocolmo, Suecia, y soy un músico certificado en Keyboard Performance, en EMI, y también director musical y keyboardista en Stockholm, Hillsong, Sweden. Y los queríamos invitar a nuestra conferencia con Músico a Músico que regresa a Aruba después de tantos años. Cosa importante a entender con Músico a Músico, que estamos trayendo, creo que los mejores músicos del mundo a enseñar en Aruba por un tiempo limitado, pero no se van a arrepentir de estar con nosotros. Músicos de talla de nivel profesional de Nashville, entre otros, y los queríamos invitar mañana miércoles 27 a las 7:30 horas de la tarde. Vamos a estar empezando, abriendo las puertas y el lugar va a estar lleno, así que les recomiendo venir. Dos cosas importantes a acordarse. Si bien tocamos música cristiana, tocamos gospel, esta música es de un nivel avanzado, o sea que no interesa si sos cristiano o no, siempre estás bienvenido porque el nivel de música creo que va a ser apreciado por cualquier tipo de músico. Así que te animo y te invito a que traigas amigos incluso y a que te inscribas en la conferencia. Los links de registración ya están en nuestras redes sociales, musicoamusico.org, en el Instagram @musico.amusico y en el Facebook Músico a Músico y también en los Facebook de la institución local. Así que más que bienvenido, vamos a estar dando clases magistrales y creo que no se, no, no se lo pueden perder.